Čaute ľudia, teraz ideme do serveru Mindtalks, na ktorom český server, na ktorom sa hrávajú Annihilationy. Ja na tomto serveri hrávam väčšinou aj s bratom a ideme si zahrať. Práve to iba začína, to je super. Za koľko? Oši. Rýchlo tým. Idem do modrých. Som modrý. Napíšeme zdravte do videa. Hello. What? No, sa to laglo. Poďte, ideme to. What? Ale tak to skúsime ešte raz. Tu už to vidím, že to je začané. Je to mi dobré na to kameru. Ja už sa zabývajú tiež. Modrý máme vec. Toto červený. Dobre. Všetko je to veci, čo mám ešte nej. Čiže ako na každých Annihilation sedí od všetko na železo. Keď berem. Nevadí, že není moja, ale berem. Fakt sa to není žiadne železo, really. Oh my god. Čo je to železo? Jo, ničíme žltých. Žltý, jo, to bude spam. To je vretí. Otravuje. On je už preč, a to je dobre, viete na čo? Som tu sám. Ja som tu sám. Tu budeme to rozrieť proste. Prepačte, že nehovorím, ale ako sa ten zálev ani čo nemám hovoriť ani čo. No, kopem si železo, najlepšie železo. Nemám nič hovoriť. Ja idem na rozpúdu. Jo, máme na 1 Nexusu, yes.
To niečo za žlutých. Je to niečo modrých. Na každých anihilation sa musíte ísť, ale to asi každý vie. Napísané oproti do videa. Počkajte, to musíte zistiť. No. Znaczy co na żelazne brukole żołnierzy, a nie żelazne leci, czy żelazne nigdy rośnie. Ja nie doznaczyłem tych. Szli zelených. To je dobré. A my ničíme modrých. To je ešte lepšie. Už sú diamanty? Nechápem, na čo ľudia kopírujú tých youtuberov. Tých známych. Neviem, že jak sa to písať do... Počkaj, keď mi že znamená chat all help že musí to písať do team chatu, či nie team, ale all chatu. Teď mám ten nakupení, to si vykupení. No, vypečené si toto. A ešte som zabudol z tohto serveru, budem to točiť viackrát. Chcel by som povedať ten olec. Pozet. Keď nechci pozerať, tak to mi stále píše. No vidíte, Tomáš pozdravil. Čo si debil. Kúpa Čechov. Nechcem to. No, do 3. Tak. Preneste si teraz číslo k nám a bonus 200 € tu paušálu dáme vám.
Zabili sme niekoho. Nie, ale to nie týmu. Proste kamene nič. Chyba nemala niký nic. Co to? Nic. Ja sa vybegalo na tomto serveri, jeden boj sa niekedy nedá vytrieciť. Ty nesmíte? Ty tam sú. Nič neživý. Pekne, poď. 1, 2. Kamerát. What? Au. Am I invisible? What? What? To čo je za hackera? Ho zabili? What the fuck? Kogo mohli? To nie je čiželník. Máme 12, to je veliký. 12 na přišel. Až nemám ani diakrunko. Ne, já jsem vlastně si to železo veliký. Ničeno, to je v poriadku. No kopnem si nervami. Takže pozrieme si na to železo, jak je na tom. Už sú možné diamanty. Či ešte ideme chvíľku na železo budeme. No, zase bugy. What? Tu mám bugy. Do keľu. Počkajte, skúsim odstrániť. What? Čiže splný? Tento je plný, ale ten druhý by nemal byť.
No czekajcie. Takže wy teraz nie wiem, na którym serwerze jsem hrál. Dobry zawód. Ještě si jen nějaké železo. A na uhlí. No, budeme říkat. Pozor, blíži sa k vám ďalší dron. Vyzerá inak. Repulzná charakteristika je podstatne vyššia. Je díky železo. Toto je najlepšie. Vyčarovať niekomu železo a vypnúť chat. Ja si vypnúť nemám, ale to nevadí. Hořkám to je 4. Ja nemusím skopať železo. Díky si pomohla. A idem to uhlím. Díky. Tak keď ste nepoznali, ktorý to je, tak dík. Zoberiem deadbush, padne mi? Nevadí. Jo, mám deadbush. Jej, nepôjdem. Ono to nevadí. Ja si tiež urobiť trošku toho. Nikto tu není. To je dobré. Ešte to najem. A to je super. Modrý. Do ryti. Teraz ma to pustí? Dobre. What? Tak potom ten druhý. Jo, no.
Jo, ničíme modrý. Pekne, chalani, pekne. Poďte. End Dragon Killer. Dobre, Madden zomrel, to nám nevadí. Ale už zabili End. Myslím, že to je čudné. Vyzeráte ako túle niečo sa výhúbo po bulku. Práve som dala výpoveď, takže to... Áno, všetko som počul. Mal by si ísť. Bol som tu prvý. Zmeňte strechu. Myslel som, že ťa humor prešiel. To tak je. Mimochodom bol si to. Ďakujem aj. Počuj, pri tom výbuchu to svítalo moje auto, takže si tento vlak ešte chvíľu nechal. Dobre? Ani omylom. Na to zamyslím. To nebola otázka. What? Modrý? Choďte na něho, veď, ne? Jo, stráže už. To jsou imbecili. Dík. Nechcem, aby ste sa do toho pozerali. Vás sa to už asi nezúčastní. Ale na druhej strane... Já se jen vykrátím jako větší. To je posudok Dobrý ho? Romanovej na vás. Čítajte. Hodnotenie osobnosti. Pán Star vykazuje kompulzívne správanie. Ale to bolo len minulý týždeň. Má sebadeštruktívne sklony. Umieral som. Prosím vás, to by ich nemal. Typický narcista. Sedí. Zhodnotenie pre návod. Víš, veď choďte na něho do kelu. Musím si to... Ona... Čítajte ďalej. To jsou imbecili, oni nechali na Nexus. Tony Stark sa neodporúča. To nedáva zmysel. Ako vám môžete schváliť? A To je hajzel. mám ťa len Ty svinia. snažím sa správať slušne. Modrý vyhrali do leti. Mám teraz relatívne trvalý vzťah. A preto vás za tých trochu pomocí chceme využiť. Aha, to nemá železné brunko. What? Tak pojďte, jdeme si zahrát ještě jednu. Teraz to musíme zahrát. Verím tomu. Ty, který ho sledujete, tak pojď. Takže tento server stáhne, budeme hrávat 6. Vždycky jich porazíme. Vždycky. Je mi cťou, dnes môžem odovzdať tieto vysoké Čo? vyznamenania Bobovi Jamesovi Rowe, Počkej, že se to dokončilo ta hra, ne? ktorý je nepochybne národným Jo, poslatom. teraz. Ďakujem vám opäť za vynikajúci a výnimočný výkon. Zaslúžite si ďakujem. Pán Stark, ďakujem vám za vynikajúci. Ty dostaneš 10 fleček, vyhraješ auto a si ve finále. Jdeme na to. Počkať, prečo mi to nejde? Neviem, to ide. Building terén. Building terén. Dobre, poď. Pojdeme sa na peniaze, jaký náš stav? 5000 dokonc. Stav peniazy je 980. Celkom dobré. Andorne, Solumpke a Kanion. Podľa mňa sa vyvoltuje Kanion. Vyhrali to modrý, tiež chce byť modrý. Čau, Jokerko. Stačíte jenom na mechanika Alexa a musíme dělat. Musíme Vlada. Čau, hamburger. 14 strany. 3. Prečo? Lomeno Void. 1. Haň pro Francisko 4. To je ten hajzel, který nás zničil. Potom pojď. Brau.
tohoto videa. To je číslo 7, potřebuješ ještě 3. 15 On sekund. Bob je ten hajzel, který nazval Nexus. Bože, mám to. Jsem tam. Jo, jsem. 4, 3, 2, 1. Stop. Gratuluju k tady. Díky, Denis. Díky. Pětikrát. Elina, ona dostala 7. Překonáš 7, že ano? Jsi další než ona, dosáhneš na vlaječky, na které ona nedosáhla. 7 není tak těžké. Teď soutěžíš proti Čedovi. No tak jdeme. Vládí, musíš z toho žílet. Nemyslím, že to bude stačit. Ne, jsem to buglo. Za kelu. Teď za chvilku nepůjdu, to už znatečně končím. Ještě párkrát. Do kelu. Proč to lidi nejde, veď není plný server. To je dobré. Nejde. Nechápem, proč mi to nejde. Já věřím, to. Modrý. Tento server poznal, ale teď nevím právě, kde je to železo. Ty něco máš? Asi nevím. A kde je Nexus? Já nevím. Co to je někde Nexus? Ne? Kde je vlastně Nexus? Teď někdo ví, tak já nevím. Weapon Shop. Funguje, nefunguje, jako vždycky. The Master Intro. Kde je železo vlastně? No, tu mapu jsem ještě nikdy nehrál. Tuto mapu jsem úplně viděl u jedného u Raidera, který sledovat a dajte mu odběr. Já to železo. No, nič. Máš to, gratuluju, právě si vyhrál zbrusunovou Mazdu RX-8 model 2004, asi ve finále. To je nějaké železo. Ve finále se vy dva střetnete s dalšíma dvěma o $100 000. Jo, paráda, to auto je úžasný a je moje. Jo. Iros, co to je dobrý, ten jestli Iros. Myslel Irons. Příští týden ve finálovém kole velkého šampionátu Faktoru strachu budou poslední 4 soutěžící plnit 3 extrémně těžké úkoly, aby získali hlavní Je ničemoc? Faktoru strachu na $100 000. 4 soutěžící, Tak se jeden velký šampion. obraňovat. Dobře. Faktor strachu. Už ty prestal. Značili jsme modrý. Buď ticho, hejzle.
Kde je ten blbý Nexus? Není blbý, ale je to takový důležitý, ale nevím, že kde je. Ale nás určitě ničo pohromadě. 100%. Tak to. Vláda nás už zničili. To jsou hajzlí. Hajzlí nás zničili. Hajzle. Au. Doma zabíjá. Vážně? Jdeme ještě. Kdo jsem dal toto do kolu? Kolik hodin? Jo, tak to už můžeme vlastně končit. Takže na budoucí video bude možná tak zajtra. Dnes jsme si zahrali pár Annihilation, ani jedenkrát nevyhrali, lebo nás vždycky s tím zničili a je to takže čau.